Jimmy Thierry, mon coordinateur et le chargé de marketing et de communication à Green Production Corporate. Green Production Corporate ni entreprise beaucoup muyibona ikora amambalaje biodegradable tutwayise ibanga kubera ko murazi yuko tujya gusashe twera iyo umuntu agiye ku botike gusuma ari umuceri ari ibiharage ibyo asumye byose abantu barabibona. Rero twebwe aya mambalaje yacu icyo ukura cyose nta n'umwe ashobora gufite. Nicyo gituma rero twagiye dutora ibanga antake no commercial y'iwacu. Hama rero GPC ni entreprise yabyawe na association pour le bien-être de l'environnement yabaye créée depuis 2011. Muri 2014 niho twatanguye guproduisa prototype z'amambalaje biodegradable kuko muri association twariyumvira tuti mbega ni yitwa kugira ngo duprotege l'environnement tuja dusanga ahanini des sachets so na mapollueur principal de notre environnement. Tuja twiyumvira rero ikintu twokora kugira ngo turonke ibitekerezo bisubirira des sachets plastiques. Kandi icyo mumenya nuko twebwe ari twebwe twazanye ide yo gukoresha amambalaje biodegradable ngaha mu Burundi, kandi nitwe twanatanguye projet d'emballage biodegradable abari ngaha ku munsi w'ejo mwibuka yuko nyakubahwa le ministre yabishinzwe nyanza. Ingene twatanguye n'ubu kugeza iyi saha dukoresha iminwe kubera ko imashini deja iri hajya mugabo iri encore d'installation iratangura gukora. Nababwiye ko duse amambalaje ayizagenique ariyo yayo hamwe n'ayari réutilisable. Iyi uyifashe neza ishobora gukora pour 2 ans, kandi turafise des témoignages abantu twahaye depuis 2 ans n'ubu baracyadukoresha. Murabona yuko dufise amambalaje yiyisa ari personnalisé atandukanye n'izindi. Iyi ni sorte y'ambalage dukorera les entreprises cyane abantu bari bose bagomba kumenyekanisha ibintu byabo biciye kuri iyi forme ya publicité. Iyi ni Musalake yaduhaye marché baraduhaye marché ya 20,000 pièces mu ndwi imwe irenga mu gato twatwejeje kandi dukoresha imbabazi. Rero imashini iri encore d'installation niyatangura gukora tuzora duproduisa 400 fois la production dukoresha ibintu. Turonse imashini nyinshi zisha kuri 3 tuzoha akazi abashiri bashika 200 bazoronka akazi.